C'est une plume. C'est une plume d'ange. Rassurez-vous, je ne vous demande pas de me croire. Je ne vous le demande plus. Pourtant, écoutez encore une fois, une dernière fois, mon histoire. Une nuit, je faisais un rêve désopilant quand je fus réveillée par un frisson de l'air. J'ouvre les yeux. Que vois-je? Dans l'obscurité de ma chambre, des myriades d'étincelles. Elles s'en allaient rejoindre par tourbillonnement magnétique un point situé devant mon lit. Rapidement, de l'accumulation de ces flocons aimantés, phosphorescents, un corps se constituait. Quand les derniers flocons eurent terminé leur course, un ange était là, devant moi, un ange réglementaire, avec ses grandes ailes de lait. Comme une flèche d'un carquois, de son épaule il tire une plume, il me l'attend, et il me dit: c'est une plume d'ange, je te la donne, montre-la autour de toi, qu'un seul humain te croit, et ce monde malheureux s'ouvrira au monde de la joie. Qu'un seul humain te croit, avec sa plume d'ange. Adieu. Et souviens-toi, la foi est plus belle que Dieu. Et il me semble déjà vous avoir vu quelque part, vous. Alors, comme ça, on suit les petites filles? Quitte à passer pour un détraqué, je vais vous expliquer, monsieur, la véritable raison qui m'a fait m'approcher de cet enfant. Je lui sors ma plume et j'y vais de mon couplet nocturne et miraculeux. Fanny, j'en suis certain, m'aurait cru. Les assassins, les polices, notre séculaire tennis de coups durs, tout ça c'était fini, envolé. Voyons l'objet. Entre mes mains tremblantes, il saisit la plume simple et la fait techniquement rouler devant un sourcil bonhomme. C'est de Loire, ça. C'est pas de la Colombe, en tout cas. Je m'y connais, je suis du Périgord. Mais, j'ai trouvé. Vous ressemblez étonnamment à l'inspecteur de Colombo. Monsieur, ce n'est pas de loi, c'est de l'ange, je vous dis. Calmez-vous. Calmez-vous. La cheminée est un théâtre où l'on ne joue plus qu'un seul auteur, le feu. J'ai pris ma place devant l'âtre. C'est un spectacle pour les yeux. J'adore me régaler de flammes. J'ai pris assez de bûches pour ça. C'est mon harem de jeune femme, mon corps de ballet d'opéra. J'ai pris ma place devant l'âtre. Ma cheminée est un théâtre. Regardez-les, les chaudes gamines batifolera qui mieux. Je leur sers des serments de vigne, ça leur fait dresser les cheveux. C'est bien le moins que je leur dois, elles m'ont assez brûlé les doigts. Je deviens le metteur en scène de ces flamencos fastueux, parfois lascifs, jamais obscènes, que je me paie à petit feu. J'ai un grain de folie. Tu as un grain de beauté sur la fesse. Je tes deux petits grains dans ce grand lit. Lequel va germer, princesse? Est-ce mon grain de fou? Mon grain de feu? Où est ton grain de peau? Ton petit grain de poudre? Et dis-moi si nos deux grains réunis, ça mettrait le feu aux poudres. Dans l'alphabet du corps, le Q est la consonne qui m'occupe toujours particulièrement. Et même si tu te fais des yeux de diamant, mes yeux lâchent tes yeux pour lécher ta consonne. 100 000 fois d'accord. Un chien. Je suis un chien. Ma patte se raidit, et je bave à la une, devant l'astre joufflu ensorcelé de lune, ce papillon gonflé qui trot toutes mes nuits. Dans l'âme, j'ai un grain de folie. Tu as un grain de beauté sur la fesse. De ces deux petits grains dans ce grand lit.
Quand je baisse la bouillole, j'éclabousse. Sous les bouchons d'asperges. Je m'immerge dans le trou pour que tombe la bedaine. Le baignoire. La baignoire. Je replonge, je m'éponge, je me pèse là-dessus. Je reçus. Un Nobel près de moi mord la plaque dans sa plaque. Au cardiaque. Le sauna. On me masse dans la masse. Tout léger, dirigé. Je liquide mes lipides. Et je pisse comme dit, picolant, boule de verre, ruisselant, d'eau sévère. Quand je sors tout suivi à l'air libre, merde, il pleut. Marilyn, quel est le film, le scénario qu'il te faut tourner de nouveau? Et dans quel néant s'illumine le néant de ton nom, Marilyn? Avais-tu donc le cœur si las que tu préfères l'au-delà à l'eau si bleue de ta piscine, Marilyn? Marilyn. Le talent payé à prix d'or, la beauté en technicolore, le soleil californien, non. Tout cela ne sert à rien quand on voit l'envers du décor. Ça tourne mal, ça tourne court. Nos rêves, nos joies, nos amours. L'espoir, comme un vieux magazine à glisser de tes voix, Marilyn. Nos vies ne sont qu'un bout d'essai. Qui, quoi, Dieu seul le sait. Toi qui connais la fin du film, dis, Marilyn, est-ce un bébé? Dis, Marilyn, est-ce un bébé? Ta barbe me pique, ça m'ouvre l'appétit. Tu vas prendre ta douche et j'attaque ta bouche. Adam prend son tub sous le baobab. Beau cul et beau top, un beau à le bas. Puis, il va vers elle. Des caresses, des lèvres, des douceurs, des fièvres, des fèvres, d'orfèvres. Quand il passe à l'acte, fin du premier acte. Rideau se relève. Dans l'air, il y a de la joie. Autour du cou, Ève enroule son boa. Adam, d'un air digne, défroisse les plis de sa feuille de vigne. Ils sont de sortie, invités par Dieu, le propriétaire qui a son pied-à-terre dans un gratte-ciel. Oui, Dieu en personne, accueillant, gracieux. À la porte, il sonne. On se frotte les yeux. Fin de l'acte 2. L'acte 3, hélas, est bien décevant. Ça m'engueulasse. Un décor tout blanc. L'acteur qui joue Dieu, mystérieux loustique, n'apparaît jamais devant le public, trop occupé dans une autre pièce. On ne le verra jamais de toute la pièce. Alors, qu'est-ce qu'il fiche en haut de l'affiche? Donc ce désarroi finit la petite. Le rideau se lève. Ça fait pas un pli, l'histoire s'achève dans du paradis. T'en
t'en fais pas, mignonne. Qu'est-ce qu'il y a, mon grand? T'as gardé ta pomme? Et toi, mon serpent? Viens, qu'on se mélange. On va faire un ange? Un vrai petit dieu. Il suffit d'un pieu au clair de la lune. Mais, soyons sérieux. Les gens sont venus pour qu'on salue.